biblical. Mo dir bonzour tou manm, Minis Pierre Laporte ki avek nou zordi dan Lasanble e tou dimoun ki pe ekout nou. Nou repran deba zordi e nou koumans avek Onorab Wavel Woodcock. Bonzour Madanm Speaker. Bonzour tou manm e tou dimoun alekout, espesialman zabitan Praslin. Msye Speaker, Madanm Speaker, koman bann manm Lasanble Nasional, enn nou rol pli inportan se pou annan oversight lor depans gouvernman, pou vey kont piblik e pou fer sir ki tou bann brans gouvernman, espesialman Lexekitiv, pe servi nou larzan bien. Nou bizin fer lepep Seselwa konnen ki mannyer son larzan pe gagn zere e pe gagn depanse. I malere ki Zedi pase, ler Minis Finans ti prezant Bidze 2026, inn sey son mye pou penn en portre negativ lor ladministrasion LDS kot i konsern zestion nou lekonomi e nou pei pandan sa dernie 5 an. Olie prezant en plan konkret pou devlopman nou pei, inn sey son mye pou downplay travay ki LDS inn fer, achievement ladministrasion LDS, e depi ladres SONA Msye Herminie ziska ladres Bidze Minis Laporte, i annan en manev pou sey efas tou bann bon travay ki gagn fer pandan sa dernie 5 an. Figures, data, pa koz manti, parey plizier manm inn dir. Linfrastriktir i testaman e laprev travay en gouvernman. I fasil fer lakizasion linkonpetans, me difisil prouve ler i annan levidans ki montre tou lekontrer. Depi repons SONA LGB, Onorab Lemiel, e Zedi pase, Minis Laporte, toulede inn bezin admet ki lekonomi Sesel ti dan bon lame, e US inn bezin rekonnet travay ki nou ladministrasion inn fer pou kit en pei avek en lekonomi ki stab, en lekonomi ki ti pe grandi, en pei ki tou lindikasion nou krwasans ti pozitiv. Minis Laporte dan son ladres ti fer klerman resorti dan son prop parol ki an 2025 linflasion ti zis 0.3%, sekter moneter ti stab e to lintere osi ti stab, balans extern ti 841 milion dolar, e pandan lane 2025 pei ti etabli en nouvo rekord, nou ti fer 1.2 bilion dolar dan sekter tourism. Krwasans ekonomik Sesel an 2025 ti 5.1%, pandan ki dan lemonn antie ti zis 2.5%. Se sa larealite, Madanm Speaker. Zot pa pou kapav zanmen efas sa. Sa i montre ki nou ti annan en ladministrasion LDS ki ti responsab. LDS ti pran pei dan en moman difisil e dan en kourt peryod letan, LDS ti transform nou lekonomi pou ariv kot Minis ti dekrir dan son speech Zedi pase. San bliye ki en ladministrasion LDS ti reisi redwir nou debt to GDP ratio sorti 88% pou vinn 54%, en rediksion 34% ki en gran sikse fiskal. An konparezon, Minis Laporte pe propoz en rediksion zis 4% anba US by 2030, ki pa ni mem en kar rediksion det ki LDS inn fer pandan sa dernyen 5 an. Ozordi, tou lindikasion pe montre nou det pei pe al mont pli o, espesialman apre lanons Prezidan Herminie ki Lenn inn met 175 milyon dolar loan a dispozision Sesel. Olie redwir det lor lepep Seselwa, Sesel pe fer en turning back. E United Seychelles pe al akimil det lor latet nou zanfan parey zot inn fer dan lepase. Sa ki US pa'nn dir nou, se konbien lintere nou pou bizin peye. Ki kondision sa laliny kredi? Ki kondision sa loan? Mo krwar by now lepep Seselwa i kapav met de avek de ansam, sirtou avek lanons Prezidan Herminie mardi pase ki Lenn pe al fer en baz militer Assomption. Mem si US pe dir se en baz Coast Guard, Seselwa pa bet. Ladan mem, Prezidan Herminie dir ki Lenn i kapav koumans demin si zot le. Oli Environment Impact Assessment? Mo ti krwar Planning ki donn permision pou fer okenn proze dan pei. Fek fer en gro lafanfar lor proze lotel, linpak lor lanvironnman, enn ti kou baz militer pe al gagn fer. Oli bann sanpion lanvironnman? Mo pa war bann videos Friends of Aldabra parey zot ti fer dan lepase. Oli zot? Mo war zis Ton Robert Grandcourt, detrwa dimoun brav ek LDS ki pe lager kont sa. Sesel anba US ankor enn fwa pe al perdi enn bout nou souvrennte. E mwa, mo sinserman krwar ki'nn ariv ler pou lepep Seselwa mont lor semin pou proteste kont en baz militer Lenn lor Assomption dan nou pei Sesel. Ladan mem, Prezidan i dir bann bato ki pas dan sa rezion, zot kapav vinn refuel Assomption. Ler ou konsider bann bato Indien, inkli nou bato Coast Guard, ki linpak ki pou ena lor lanvironnman, lor ekosistem, inkli Aldabra ki lamem la obor? I ena bann tank fuel ki pou gagn instale laba. Madam Speaker, ki pou arive si i ena en leak ouswa en oil spill? Fode osi pran kont ki Lenn i osi ena bann soumarin. I ena ki zot pe lease avek Larisi ki servi nuclear power. Tousala i ena risk. Prezidan inn anvoy komisyon lanket Assomption promne. E mo plis ki asire ki pou ena linplikasion finansie lor Sesel kot i konsern proze lotel bann Qatari. Sa de boug pa pou kapav koexiste lor sa zil. Eski Sesel pou kapav peye? Prezan, pou en pei vinn fer baz militer dan nou pei, oli lagreman ant Sesel avek Lenn? Eski sa ki US pe fer i konstitisionel? US i vinn o pouvwar atraver boukou fo promes. Bann promes ki zot inn fer pou deliver, bann promes dan vid, zis pou zot bat latet Seselwa. Zis parey promes 1000 lakaz dan enn an. Prezidan Herminie i dir i pou fer 1000 lakaz dan enn an, me dan bidze i fer provizion pou selman 200 lakaz avek 120 apartman. Minis ki'nn dir. Nou pe al war repetision 24/24/24 ki zot pa ti kapav deliver anba ladministrasion Msye Faure. Bann gran prometer, pti doner. Get manier zot kontredir zot lekor. Msye Herminie dan SONA i vini, i dir ki LDS inn fer selman 250 lakaz. Minis Laporte dan ladres bidze, i sanz tune. Apre ki LDS ti montre zot vre statistik dan nou bann repons bidze, Minis Laporte i vini, i dir ki LDS inn fer 463 lakaz. Mazine, nou'nn fer 463 lakaz avek 2 an kriz ekonomik anmene par COVID, anba Prezidan Faure, zot ti fer selman, ki ti napa okenn kriz ekonomik, zot ti fer selman 200 lakaz. Pa fini kot lakaz i konserne. Ek Nou Pa Ek Nou inn tir son vilin likou ankor. Tou bann dimoun ki ti gagn let ouswa informe ki zot ti pe al gagn lakaz, US inn met on hold. Triaz inn komanse. Pa fini. Mo fek aprann mardi pase ki tou kontra LWMA pe al gagn revwar. Pa dir mwa dalon ek aktivis ki pe al gagn tou kontra parey lepase. Plis sa sanz. Eski nou pou trust the process mem? Non. Zis enn tipe plis ki 100 zour, lor Perception of Corruption Index, pozision Sesel inn desann sorti 18 pou ariv 24 mondial. Nou tou nou kone akoz. Linterferans lexekitif dan zidisier. Zot pe rod fason pou enn zot zwer sape, apre tou sa travay pou amenn sa ka 50 milyon dolar lor son konklizion, i ena enn manev, lepep Seselwa ouver zot lizie e zot zorey. Mo pa kapav dir plis ki sa, sa kes i ankour, i sub judice. Petet enn bann pli gro fristrasion la deor se lor sa size First Lady. Madam Nida Ramkalawan ti enn First Lady eksepsionel, enn madam humble, ki mo admir boukou. Zot ti fer tou sort kalomni lor li, kan enn madam ki'nn travay avek integrite, avek selman 800 roupi bidze par lane, sa kantite travay ki nou First Lady, avek selman, sorry, eskiz mwa, avek selman 800 000, avek selman 800 000 roupi bidze par lane, sa kantite travay ki nou First Lady inn fer, i remarkab. Me ozordi, nou annan enn First Lady, Madanm Véronique Herminie, ki pe gagn li enn bidze 7.9 milyon roupi. 7.1 milyon roupi anplis ki bidze nou former First Lady. Mem si Onorab Claudette Louise inn sey vinn defann sa, dan sa bidze, i fer resorti klerman anba lofis Prezidan ki annan en sub-program 7.943 milyon roupi pou First Lady Support Services. E inn gagn ekrir bien kler pou tou dimoun war. Mo pou lir an angle kot i dir ki sa bidze i pou fund all activities associated with the First Lady. Mo prezime Rosita osi. Sa ki interesan, bidze First Lady i plis ki bidze ki VP Sebastien Pillay inn gagne pou so sekretarya. Enn ler ou a krwar ki se First Lady ki vis prezidan. Ler VP i fer levanter, kanpagn Rosita inn fini zet li anba bis. Bidze First Lady i mem plis ki pou program URS ek program APDAR, for the few and not for the many. Parey mo'nn dir, enn kantite koze, me aksion zero. Koumsi Onorab Vidot, zot ti dir fer pli bien, alor fer pli bien. Olie fer pli bien, dan zis 100 zour, zot pe fer pli pir. Sesel anba ladministrasion Misie Herminie, US pe sey fer mansonz vinn laverite e laverite vinn mansonz. Sak fwa zot fer enn gaf, ouswa zot fer enn promes ki zot pa kapav delivre, swa zot dir ki zame zot inn dir, ouswa zot rakont enn zistwar poul ponn dan pikan. Zot inn tann plizier sa bann zistwar. Zistwar triple lock ki enn fwa pa gagn mansione dan bidze. Apre ki zot inn promet tou pansioner pou gagn 10 000 roupi ler zot vinn o pouvwar, enn sel kou, zot sanz zistwar, zot pou donn selman 800 roupi par lane ziska 2029, lavey eleksion. Sekirite Sosial pou ariv 10 000 roupi dapre zot. Sa ki sagrinan, se ki pa tou pansioner ki pe gagn sa logmantasion 800 roupi, pa sa ki Misie Herminie ti promet. Anplis ki sa, Misie Herminie ti osi promet ki Pension Fund osi pou desann pou vinn 63 an. Sa US pa koz lor la ditou, pourtan avan eleksion zot ti fer promes. Li ti dir zot pou reviz saler scheme carer. Onorab Trevor Louise, mem dan so repons lor la ek bidze, inn demande oli larzan carer. Be fode demann Misie Herminie ouswa Minis Finans ki la devan. Oli sipor pou nou bann dimoun avek dezabilite? Zot inn gagn kit ater. Parey ki bann trwaziem az lor Zil Pros ti gagn konsesion lor tiket bato ler zot al Mahé pou al war dokter, mo ti pe ekspekte ki bann dimoun avek dezabilite lor Praslin avek La Digue, i ava gagn parey bann elderly. Si mo pou koz lor sa ki LDS inn fer Sesel, koumsi Onorab Kenneth Athanase, demin bomatin ki mo pou fini. Vi ki mo ena zis 30 minit, mo ava eple mo bann mo pou sa de trwa minit ki reste. Anplis, i ti dir, anplis ki tir nou pei dan enn kriz ekonomik e ranpli kof Leta, ki US pe donn bal ladan, san mazin demin, LDS inn sov nou national airline, Air Seychelles. Nou airline ti dwa plis ki 150 milyon dolar, zot rapel. Nou'nn renegosie e repey tou nou det e ozordi Air Seychelles i profitab. Okenn staff Air Seychelles pa ti gagn fer redundant, konpare avek anba US ki enn kantite nou frer ek ser ti perdi zot louvraz. Biento, se bann lakonpagnin telekominikasion ki pe al tap dan dir avek Starlink ki US inn introdwir Sesel san okenn konsiltasion avek bann lakonpagnin telekominikasion parey Airtel e Cable and Wireless. Ozordi, Sesel pe ramas anviron 500 milyon roupi avek sak sa bann lakonpagnin. Larzan ki pe gagn servi pou bann depans gouvernman, inkli enn porsion ki pou al pou biro First Lady. Fode pa zame bliye nouvo First Lady. Fode pa zame bliye ki ti ena enn lakonpagnin telekominikasion ki pa ti pey tax ziska ler LDS ti debiste li. Sa se Intelvision. Lekel ki pou vreman benefisie avek Starlink? 59 milyon loan write-off. Pou lekel? Eski pou bann dalon? Eski pou write off bann loan SBFA ki DBS inn erite? Pa bliye ki ti ena ansien minis, MNA Parti Lepep, US ki ti dwa loan. Ena ki DBS ti fer apel zot lor radio. Lekestion ki lepep Seselwa osi pe demande, ki mannyer minis Finans i kapav vinn met presion lor fermie ek peser pou repey zot loan, selman serten biznes zot loan pou gagn write-off? Ki kriter ki pe al gagn servi? 20 milyon pou pey konpansasion bann viktim TRNUC. 20 milyon larzan nou zanfan ki pa'nn fer okenn atrosite. 20 milyon ki inkli larzan bann viktim SPUP, SPPF, Parti Lepep, US. Ozordi US i le fer viktim pey viktim, kan zot inn akimil larises atraver sa kantite later ek aset ki zot parti inn akimile. Eski normal pou sa return graduate, kouma i retourn Sesel, i bizin pey enn det ki pa pou li, enn det ki pou United Seychelles? Mo krwar pa. Minis Finans i koz lor reintrodiksion pri kontrol. Ozordi, bann prodwi ki vinn dan nou pei, i ena plizier kalite e standar. Pou enn prodwi, i kapav ena plizier kalite. Parey dir ozordi, ena diri long grain, basmati, i ena son premium, e depan brand, sakenn i ena son pri. I mars parey pou plizier komodite. Mo bizin demann minis, ki mannyer ou pou ranforsi pri kontrol? Eski zot pou met pri kontrol lor bann lakonpagnin parey ISPC ki fer vini bann prodwi premium, ouswa i pou aplik zis pou serten marsan? Danze pri kontrol se ki i kapav kree shortage, biznes i fer mwins profi, ki vedir mwins tax ki gagn kolekte par gouvernman, mwins reveni pou pei. I kapav osi afekte prodiksion. I osi kapav kree black market. Ti ena enn letan Sesel anba SPPF, dimoun ti bizin met laliny e mem lager pou gagn toilet paper avek dantifris. Ozordi Sesel, nou pe gagn boukou kiksoz ki so quality i bon. Eski US i anvi nou ena enn Sesel kot Seselwa i gagn plis gonaz? Kantite biznes pou gagn tape avek pri kontrol, enn kantite biznes pou gagn tape avek pri kontrol e i kapav ferme. I pa enn desizion pou pran alalezer. Onorab Lemiel i dir ki nou pa krwar dan partaz larises. Madanm Speaker, US, pli gran logmantasion saler ki inn donnen, sete 5% lor saler debaz. LDS, apre zis 2 an ki nou ti sorti dan kriz ekonomik ek lasante, nou donn de fwa logmantasion. 2023, nou ti donn 10% lor saler debaz, azoute ansam avek allowances. Pa avan eleksion, parey Onorab Lepathy inn dir. 2025, nou ti donn ankor 7%. Ozordi, tou zanfan lekol pe gagn goute bomatin. Napa enn zanfan ki pou reste vant vid lekol. LDS ti ogmant plizier allowances, allowances bann zanfan lekol segonder ek pos-segonder, allowances nou bann zanfan, allowances nou bann zenn lor Zil Pros, youth hostel, enkli nou bann zenn liniversite, e mem nou bann mature student, nou get dan zot welfare. Logmantasion pou nou bann dimoun avek dezabilite, nou bann carers, bann diferan lasistans sosial ki nou'nn ogmante. Nou pa ti get bann travayer dan zis enn sekter, nou ti konsider tou dimoun. Wi, i inportan ki nou get the many, me nou pa kapav kit the few ater. Tou Seselwa i bizin benefisie, akoz tou Seselwa i kontribie Sesel. Ler Onorab Alvin Grandcourt ti koz lor nou bann zenn lor Zil Pros, Praslin, La Digue, lor sa size A-Level Vijay International School, i ti dir ki zot bizin get the many, koumsi the few pa deserve sipor. Eski zot paran pa pey tax? Sa few ki zot pe zet avek lipie, enn ler i bon gete konbien zot pe kontribie dan lekonomi Sesel. The few and the many, tou Seselwa i ena valer dan sa pei. Fode nou get tou dimoun san lapliferans. Si ou kontan Sesel, ou bizin kontan tou so zanfan. Plus A-Levels kot Vijay International School ti pou benefisie bann zanfan ki osi sorti dan bann lakour ki low ouswa middle income. Madanm Speaker, dan zis 100 zour, Sesel pri lavi inn fini monte. 1 kilo zinzam STC inn ariv 124 roupi, fek pe sirkile lor rezo sosial. Dolar inn ariv 15 roupi 35 sou, ero inn fini sot 18 roupi, e deza komodite dan bann laboutik pe monte. US ti promet pou fer pri lavi desann. Sa gouvernman pa pe reasir bann investors. I ena uncertainty lor gouvernans pei anba US e boukou i konserne avek linplikasion ekonomik sa bidze. Anba US avek zot bann polisi moneter, mo pa pe war sa pou ameliore. Mo pa pe war tou bann zenn vinn milioner parey Msye Herminie ti promet avan eleksion. Ankor enn fwa, US inn koz lor reabilitasion nou bann frer ek ser ki'nn tom anba linflians drog. Wi, i inportan pou nou ankadre zot. Mo siport sa 100%. Me ankor enn fwa, Minis Finans e mem bann manm US dan zot repons, napa enn ki'nn koz lor rasinn nou problem, sa bann trafiker drog. Anefe, Onorab Lemiel limem dir ki nou, nou ti zis kondann dimoun. Wi, Nou bizin kondann bann ki pe anpwazonn nou bann zenn. Anba LDS, trafiker ti gagn anmase. Anba US, trafiker i gagn large. Anba LDS, trafiker i gagn deporte. Anba US, trafiker i gagn VIP treatment pou retourn Sesel. Mo rapel dan siziem Lasanble, ler bann manm United Seychelles, sirtou Onorab Irani ek Onorab Gill, ti pas zot letan zis kraz gouvernman LDS, mem si sa de zil, inkli zot de distrik Baie Ste Anne avek La Digue, inn benefisie plis ki lamazorite distrik dan Sesel kot i konsern bann proze kapital. Ler ou get dan bidze, i evidan. Ler ou pou get anba proze kapital, napa nanye nouvo ki US pe anmennen. Zot inn zis copy and paste e i ena landrwa ki zot inn delete osi. Minis inkli bann manm ki sorti dan son parti, depi ladres SONA, zot inn koz lor bann proze Land Bank ki swa inn fini konplete ouswa travay pe ariv alafen. Salazie Land Bank, depi 2024, ti komanse avek enn bidze 1.15 milyon roupi e travay inn konplete. Zabitan Praslin pe esper alokasion. Mem parey pou Fond Azor Land Bank, ki 1.5 milyon roupi ti gagn bidzete an 2025 e travay inn konplete. Travay pou komanse kondominiom Ti Lavil e faz 3 Marie-Jeanne Estate, tousala ti bien avanse anba LDS. Napa nanye nouvo anba United Seychelles. Napa nouvo proze lakaz Grand Anse Praslin dan bidze 2026, apar proze 16 init Amitie ki'nn komanse anba LDS. En proze ki monn pouse pou vinn en realite. US ti fer boukou tapaz lor leta stad Amitie. Ti en promes eleksion. En stad ki nou tou nou kone i pa lor sa nivo ki Parti Lepep US ti promet ler zot ti fer. Nou ti pou ena enn lot faz, LDS ti pou ena enn lot faz 16 init an 2026, me ler mo get dan bidze, mo pa war dan sa bidze. Madanm Speaker, mo pa kone ki bidze ki Onorab Grandcourt inn lir. Petet li bizin regard son linet ouswa li bizin al aprann lir enn liv bidze, sirtou PSIP. Proze kapital, mo pa war ankor wit extra unit dan bidze pou proze lakaz Amitie an 2026. I pa existe dan bidze, Madanm Speaker. Onorab Alvin Grandcourt inn koz lor alokasion bidzeter pou renovasion lor stad Amitie sa lannen. Sa lannen inn koz lor la. Madanm Speaker, napa larzan pou sa proze dan bidze 2026. Ni dan forecast budget 2027 e 2028, napa. Ki liv bidze ki Onorab Alvin Grandcourt inn lir, mo pa kone. Pourtan sa proze ti gagn forecast dan bidze 2025 pou komanse sa lannen. Swa so parti inn mislead li, swa i pa konn lir liv bidze. Oli nou dojo ek nou pale de sport ki LDS inn forecast pou bidze 2026, 2027? Mo pa war anba proze kapital okenn alokasion bidzeter pou sa de proze sa lannen 2026, parey Onorab Grandcourt inn dir. De proze ki lepep Pralinwa i kone mo pe lager pou vinn en realite. E mo pou kontign met presion ziska ler nou gagn sa de fasilite lor Praslin. Atraver ou, Madanm Speaker, Onorab Grandcourt i bizin etidie sa bidze pli bien. Mem sa proze pou protez lakot Konsolasion ki inn koz lor la, Labous Plin. Madanm Speaker, dan bidze 2026, napa sa proze. Napa alokasion bidzeter e ni pou forecast 2027, 2028, napa, Madanm Speaker. Mo pa kone ki bidze inn lir. Laliny pou sa proze depi 2025 i la, me larzan pa gagn allocated, ankor enn fwa, i pa'nn gagn allocated pou 2026. Onorab Grandcourt fodre, ankor enn fwa, netway son linet. Swa i pe anbet son lekor, swa son parti inn bat so latet ek lepep Grand Anse Praslin. Pa trakase Onorab, mo pou ed ou, mo pou kontign met presion pou sa bann proze vinn en realite. Inn osi dir ki nou pa'nn fer dog pound. Li i pe al fer. Madanm Speaker, napa alokasion bidzeter ankor enn fwa 2026, napa pou en dog pound. Ni dan forecast budget 2027, ni dan forecast budget 2028, napa dog pound lor la. Zot gouvernman ki la. Pou sport Praslin, Onorab Grandcourt inn koze ankor. Sel alokasion ki mo war, se sa 1 milyon roupi ki LDS ti'nn bidzete pou 2025, ki zot inn anvoy pou 2026, ki nou ti anvoy pou 2026, akoz sa larzan ti gagn appropriated pou beach soccer arena, kot nou ti ena issue larzan, zot tou rapel bien sa saga. Napa nanye nouvo ki US inn anmennen. Onorab Grandcourt inn koz lor leta Water Sports Centre Praslin. Madanm Speaker, si sa Water Sports Centre i operational ozordi, se gras a mwa, defin DA Michael Jean-Louis e Msye Jean Vol, bien koni koman Spear. Ler mo ti vinn MNA Grand Anse Praslin, pie koko, vouloutie ek pie bonanmie ti pe pouse dan kano kot sa Water Sports Centre. Sa landrwa ti gagn anvayi, ti gagn abandonnen. Mwa ki'nn lager pou ouver sa sant, se mwa ki ti negosie avek NSC anba ladministrasion US, Msye Faure sa letan, pou pey enn dimoun pou train bann marmay pou aprann windsurfing e fer water sport. Mo pou toultan siport bann sportman Praslin. E kouma MNA, mo'nn organiz plizier aktivite pou bann zenn lor Praslin, inkli mo'nn donn plizier donasion, sa ki kone, i kone. Mo ti raise en fund, Mr Speaker, e mo'nn tap laport. Avek sipor NSC, mo'nn fer en outdoor gym Grand Anse Praslin. Si zot le sanz pwa lor la, zot kapav demann DA, ena extra pwa kot ladministrasion distrik. Kot i konsern Amitie, Roche Corbizeau, ti ena enn alokasion bidzeter an 2024 anviron 40 milion roupi pou enn proze coastal management. Me malerezman, kontrakter ti pe demann plis ki sa ki'nn gagn bidzete. Alor, nou ti bizin retourn lor drawing board e proze ti forecasted pou koumanse sa lannen. Me ler mo get dan bidze, mo pa war bidze pou coastal management Roche Corbizeau. Mo war alokasion 10.8 milion pou New Climate Change Project. Minis petet ava donn detay lor la pli tar, me selman definitivman, li pa pase pou sa proze Roche Corbizeau Amitie. Kot i konsern bann lekol lor Praslin, renovasion lor lakres Anse Kerlan ti gagn fer par LDS. Pou lekol segonder ek primer, ti ena bann alokasion bidzeter pou 2025, 6 milion ti gagn bidzete pou travay kot lekol Praslin segonder e osi kot Grand Anse primer, e travay inn deza koumanse. Tender inn fini gagn awarded, US pe zis kontign lor travay ki nou'nn koumanse. Onorab Gill pou dakor avek mwa ki anba US, toulede sant kominoter ladministrasion distrik ti dan move leta, Grand Anse avek Baie Ste Anne. LDS inn fer renovasion lor toulede sant kominoter. Sa i pa koz lor la, i pa tous ditou lor bann proze ki'nn benefisie zabitan Baie Ste Anne. Parey sa gran proze lapes artizanal ki LDS inn fer Baie Ste Anne ki pe benefisie tou peser. I pa koz lor sa fuel pump ki'nn gagn instale kot SEPEC pou benefisie bann bato konzele ek bato ekskirsion. I pa koz ditou lor Vehicle Testing Station ki pou plizier lannen zabitan Praslin ti bizin met laliny kot SPTC pou fer tes loto. Onorab Grandcourt pa koz ditou lor proze lapes Grand Anse Praslin ki ena mo nom lor la. Kot i konsern lasante Praslin, anou koz enn kou lor lasante Praslin. Kantite promes US inn fer kot i konsern servis lasante lor Praslin? Onorab Gill, mo'nn perdi kont kantite fwa inn konplent lor lopital Baie Ste Anne Praslin. Selman sa ki interesan, napa enn sou, ni 1 roupi alokasion bidzeter sa lannen pou okenn proze kot lopital Baie Ste Anne. Ni larzan pou re-roofing Grand Anse Praslin mo pa war. Bann manm US lor Zil Pros, zot inn vinn bann yes men. Zot inn koz pa, zot nepli pe defann zintere zabitan Praslin ek La Digue. Zot pe zis rubber stamp. Se LDS ki'nn fer nouvo laboratwar e plis lespas pou lofis ek lezot servis kot sa lopital. Kot i konsern bann proze SLTA, zot inn zis copy and paste. Zot pe zis kontign lor bann proze ki LDS inn koumanse an 2025. Napa nanye nouvo. Pandan mo manda e manda ladministrasion LDS, lepep Pralinwa i bizin admet ki lakantite semin segonder ki'nn gagn fer Grand Anse ek Baie Ste Anne, inkli resirfas semin, i eksepsionel e travay pe kontigne. Oli nouvo proze ladministrasion US lor Praslin avek La Digue? Zot pe zis copy and paste. La mo tande zot pe al koumans tir plak lor enn de proze ki LDS inn fer pou met nom Msye Patrick Herminie lor la. Atraver ou, Madanm Speaker, Onorab Grandcourt, i ena de plak ki mo nom lor la, ou kapav fer parey ou prezidan, al tir mo nom lor la e met ou nom lor la. Sant mikro-antrepriz Grand Anse Praslin inn koumanse anba LDS avek bidze 2.6 milion roupi an 2025. En proze ki mo ti inisie e pouse pou vinn en realite. Laprev i la, levidans i la pou demontre travay ki ladministrasion LDS inn fer lor Praslin ek La Digue. La Digue, travay preski konplete lor lekol tanporer, proze La Digue pe al koumanse, en proze ki pe finanse anba Saudi Fund, en proze ki LDS inn fer vinn en realite parmi plizier lezot proze La Digue. Proze met beton Lapaz ziska L'Union, kontra pou sa proze inn fini gagn award avek UCPS anba LDS, ki gagn sa kontra, parey mo'nn dir, depi anba nou ladministrasion. Proze por ti fini gagn prezante avek Digoise e ti pe al lor tender. Proze drenaz kot Gregoire i lor staz final. Proze miray andan L'Union pou protez Anse Source d'Argent inn bien avanse. Ena plizier proze ki'nn koumanse anba LDS. Proze retaining wall pou agrandi e anmas salte kot landfill La Digue, en holding tank pou anmas delo sal, leachate lor landfill. Tousala se bann proze LDS ki'nn gagn fer La Digue. Inn telman ena proze lor Praslin ek La Digue, pou koz lor la, 30 minit i tro tigit. Mo pou konklir, Madanm Speaker. Petet pli gro ipokrizi ki mo'nn tande dan sa Lasanble ozordi, se parol ki Onorab Lepathy inn dir ler ti pe koz lor 10yenm lamannman, ki fodre sanz sa lalwa pou li santi li an sekirite. Pou lepep Grand Anse Mahé dormi anpe. Fodre sanz sa diziem lamannman. Eski i ti pe dormi? Eski i ti pou dormi anpe si sa bonm ti'n pet ek li obor stasion petrol Grand Anse Mahé? Eski lepep Grand Anse Mahé i santi zot an sekirite ler de teroris inn gagn large? Sa i pa koz lor la ditou. Eski lepep Seselwa i santi zot an sekirite ler US i redonn zam bann perpetrators ki'nn gagn anmene devan TRNUC pou bann atrosite ki zot inn fer? Eski lepep Seselwa i santi zot an sekirite ler tou trafiker pe gagn large? Eski lepep Seselwa zot santi zot an sekirite ler United Seychelles pe aras zot zot bouse manze, pe pous zot dan travay? Eski Seselwa i santi zot, la zot fek, nou tou nou war ki'nn arive avek Komisioner Lapolis yer. Eski Seselwa i santi zot an sekirite avek sa nouvo tim Tonton Makout ki fek forme anba US? Mo krwar pa. Zis tinted lor loto lwe, Madanm Speaker. Avan koze, annou reflesir. Mo pou fini avek parol Onorab Alvin Grandcourt. I ti dir ki tonbe ou tom zis enn fwa, napa tonbe ankor. Tou dimoun i tonbe, mon kouzin. Tou dimoun i tonbe dan lavi. Me sa ki pli inportan, se ki fodre pa zame ou reste ater. Mo fer enn promes avek ou ozordi, sa zour ler ou tom ankor, mo pou vinn ed ou pou eleve. Zis parey sa zour ou ti perdi eleksion Grand Anse Praslin an 2020, ou counting agent, Msye Damien Ali, ti vinn demann mwa pou fer mo bann siporter sorti kot sant, kot stasion vote, pangar zot harass ou. E mo ti fer, Madanm Speaker. E oumem ou, ou ti vinn kot mwa, ou ti dir mwa, la ki mo gagn elekte, pa pou viktimiz mwa, mo dir, ki mannyer mo kapav viktim enn dimoun ki nou partaz disan, nou sorti dan mem fami? Mo pa krwar dan viktimizasion. Parey zot, zot krwar dan viktimizasion e zot pe viktimiz plizier nou frer ek ser lepep Seselwa. Fode pa bliye, mo bann frer ek ser, nou tou, nou Seselwa. Sa i lespri ki nou merit annan. Ozordi ou anler, demin ou kapav anba. Sa i larealite lavi. E mem ler ou ater, fodre pa zame les tonbe. Mersi. Onorab Audrey Vidot. Madam Speaker, tou manm onorab, minis, tou zabitan Roche Caiman e tou manm piblik ki alekout, bonzour. Madam Speaker, atraver ou, permet mwa koumans mo lintervansion lor dernie laparol ki Onorab Wavel Woodcock inn dir avan i fini son lintervansion. Avan koze, fodre reflesir. Madam Speaker, mo bizin retourn sa mem parol avek Onorab Woodcock e mo a mem donn konsey son kouzin Onorab Alvin Grandcourt pou dir ler dimoun i swet ou maler, i swet ou parti pou disparet, pa zame existe, pa zame krwar ou tonbe demin, i pou anmas ou. Madam Speaker, mo oule asir zabitan Roche Caiman ek pep Seselwa ki Prezidan Patrick Herminie i sa dirizan ki pou onor promes ki inn fer avek zot. Mem si, diran sa de zour deba lor repons pou Bidze 2026, Onorab Clarisse ek Onorab Tirant inn sey fer pep Seselwa krwar ki tou sa bann promes 2020 fer par Msye Wavel Ramkalawan, se Prezidan Patrick Herminie ki pou vinn fer dan premie lane so manda. Zot kontan fer sa zot LDS, mem letan ki zot ti dan gouvernman. Madam Speaker, ki mannyer LDS i kapav ofer lespwar pep Seselwa letan zot mem zot, zot ankor pe viv dan dezespwar? Sa rikord reye ki nou'nn tann zot zwe diran sa de zour, erezman, sa 10 manm US ki ti asiz lor lot kote latab, kot LDS i ete ozordi, pa'nn zame les larogans vinn dominn nou koman bann reprezantan lepep. Me, mo pa krwar ki zot realize ki sa i dan zot rasinn, i dan zot disan, e la mo a servi parol Onorab Georges, i dan zot rezim. Madam Speaker, mwa enn madam marye, enn fam Seselwa, enn mama, parey Madanm Linda Ramkalawan. Pandan ki mo'nn enn manm senior lor caucus bann madam dan Lasanble Nasional, inn napa okenn moman kot mo'nn mank respe ouswa les mwa gagn servi pou vinn sey denigre sa madanm ki ti nou ansien First Lady. Kontrerman avek Onorab Clarisse, ki'nn fek gagn elekte pou sey vinn fer tou pou vinn denigre nou First Lady, Madanm Véronique Herminie, dan so repons lor Bidze 2026. Enn leson ki mo'nn aprann letan mo'nn dan politik, espesialman ler mo ti asiz lor lot kote latab, avan ler mo fer okenn oubien les okenn mo bann koleg konvink mwa vinn fer enn pwin politik anver enn lot madanm, mo fer sir mo ena mo linformasion bien e mo pas li mo mesaz bien. Madanm Speaker, atraver ou, mo bizin dir avek mo ansien koleg DA, Onorab Clarisse, sey dir ou bann koleg aret anpay zot dan sa bann mansonz ki zot koze. Mo pa kone ki zot problem LDS avek Madanm Véronique Herminie. Me li inportan ki pep Seselwa i kone ki sa logmantasion anba bidze First Lady i sinpleman ogmante akoz transfer Paradis des Enfants ki'nn bouz anba so responsabilite e ki pa ti anba so portfolio, ansien First Lady. E renovasion linfrastriktir e fonksionnman en lofis ki sa nou nouvo First Lady pou travay. E mo bizin dir, sa madanm li enn travayer e pou travay. Anplis, First Lady napa okenn provizion saler anba sa bidze, parey LDS pe sey fer nou krwar dan sa lespas de zour. Me pou so lofis kapav fonksione, li bizin ena travayer e lezot resours ki pou permet li onor so bann lobligasion, langazman kouma nou First Lady parey li merit gagne. Alors, kote problem Onorab Clarisse avek Onorab Woodcock ki ete lor size nou First Lady? Madanm Speaker, ler en lot gran koneser e kozer dan LDS i pran laparol, li a sey dir nou apart ki Madanm Linda Ramkalawan ki'nn First Lady Sesel, donn nou lot lexanp kot First Lady ki napa sekirite. Me selman mo bizin dir avek mo bann koleg LDS, sey dir mwa ki manier zot ekspekte First Lady, Madanm Véronique Herminie, napa sekirite, letan ki nou ena enn sekirite ansien prezidan pe fer video lor nou First Lady. Anplis, enn bann nanye fer dan nou sosiete pe fer swiv sa mouvman sa madanm, poste partou lor media sosial. Be LDS i vwar sa i normal? Non. Si LDS i vwar sa i normal, mo sinserman krwar ki zot problem i boukou pli grav ki sa. Madanm Speaker, Onorab Denise Clarisse avek Onorab Valdana Sultan i kapav ena zot lopinion diferan anver First Lady. Me pou Onorab Clarisse vinn fer fo alegasion anver sa lasosiasion Rosita akoz se Madanm First Lady ki chair, i pa akseptab, akoz nou kouma bann fam, nou ena enn responsabilite pou nou elev e siport bann lorganizasion ki napa afiliasion politik, ki pe fer son bon travay e enn bon travay pou nou bann fam Seselwa e non pa vinn fer fo alegasion lor sa bann dimoun, lor sa bann lorganizasion piblikman. Madanm Speaker, pa aye Onorab Georges ouswa Onorab Sandy Arissol ki'nn donn li direktiv pou met sa dan son speech. Mwa, Madanm Speaker, LDS i kontan fer sa zot. Zot koz zis mansonz, zot sem zis laenn ek redivizion. Apre bann manm LDS, zot bizin al regard bien dan zot liv bidze. Akoz swa zot napa nanye pou dir, ki zot vinn dir ninport mansonz, ouswa zot sinpleman parey sa serpan ki Onorab Valdana ti pe dir nou yer dan son speech. Madanm Speaker, ansien minis Jean-François Ferrari ti kontan dir United Seychelles, koud nou linz dapre nou latwal. Sinon, si Onorab Satya Naidu, atraver ou, Madanm Speaker, inn bliye, mo pe fer li rapel. Dan setiem Lasanble, mo ti dir avek LDS ki sa gato ki apel lalwa Home Care Agency, ki zot inn tay avek, mem si pa ti ankor bien kwi, pou ena linpak lor nou bann carers, LDS pa'nn anvi tande, pa'nn anvi ekoute. Si Onorab Satya Naidu inn bliye, ma fer li rapel. Yer Onorab Balisale Pati ek Onorab Irani, i ti fer rapel LDS ki mannyer zot inn tret nou bann carers. Ankor, Onorab Satya Naidu, si ou'nn bliye, na fer ou rapel. Be Onorab Naidu, atraver ou Madanm Speaker, ladministrasion US pa enn gouvernman radikal parey sa enn ki Seselwa ti vot pou li radikalman e met li deor la 5 an pase. Pa ekspekte ladministrasion US, zis dan son premie lannen son manda, i pou vinn adres tou sa ki gouvernman radikal pa'nn onore e delivre dan sa dernie 5 an. Onorab, ladministrasion US i ena li 5 an pou li travay e delivre lor laspirasion e byennet pep Seselwa. Sa i inkli nou bann carers. Alors, ki ou ena pou fer? Zwenn ou koleg Onorab Clarisse ek Onorab Tirant e sinpleman enjoy the back seat while following the process. E nou lor sa kote latab, nou pou kontign trust the process. Madanm Speaker, san bizin perdi plis letan, mo letan avek LDS, permet mwa donn mo reaksion lor Bidze 2026. Madanm Speaker, tem Bidze ki'nn gagn prezante devan nou Lasanble Nasional par Minis Finans, Msye Pierre Laporte, i Bidze pou tou, pa zis pou serten. Sa Bidze inn gagn amenn pou siport sa seri mezir ki nou Prezidan Dr Patrick Herminie inn fer dan son kontra 100 zour avek pep Seselwa pou ede amelior standar lavi nou pep. Bidze 2026 pe osi ranforsi lefikasite servis piblik e akseler lenvestisman kapital pou asir stabilite e progresion dan devlopman ekonomik nou pei. Sa Bidze i enn ki selman kapab gagn amenn par enn gouvernman ki kapab diriz Sesel dan enn fason efektiv. Me i pou osi ena enn lot linpak dan nou pei. I pou efektivman montre rezon akoz ki pep Seselwa inn deside pou trust the process anba leadership nou Prezidan Dr Patrick Herminie. Msye Speaker, devan nou, nou ena enn Bidze ki pe delivre lor sa ki pep Seselwa e pei i bizin. I sinpleman enn Bidze ki tous tou Seselwa, depi nou lazenes, nou sitwayen ki otreman kapab, nou trwaziem az, espesialman nou travayer Seselwa. Me non pa zis pou serten parey inn leka dan sa dernie 5 an. Bidze lannen 2026 i ena pou bi mentenir stabilite e osi ankouraz enn krwasans soutenab pou bann lannen ki pe vini. Madanm Speaker, pou komanse, mo oule koz lor reveni pei. Reveni pei i fonksion enn Bidze ki pou gouvern lafason ki pei i kre, ranmase e redistribie larises. Me pou ki larises i kapab gagn redistribie anver bann linstriman Bidze. E sa larises ki pe gagn kree, i bizin dabor gagn ranmase koman reveni pei. Mo kontan pou ekout Minis Finans anonse ki Bidze 2026 pe met lanfaz lor ameliorasion nivo konformite ek ladministrasion reveni e ki bann mezir reveni ki pou gagn introdwir an 2026 pou konsantre lor ranforsisman ladministrasion tax pou redwir bann defayans ki permet dimoun pa pey tax, anmemtan plis lanfaz lor litilizasion bann sistem nimerik pou ranforsi laplikasion lalwa tax. Sesel i enn pei tre ris, enn pei kot toulezour i ena loportinite pou boukou larises gagn kree, me zis ki sa larises pa pe gagn anmase ase. Zis pran lexanp lor biznesmenn Seselwa ki ena larzan pou aste gro propriete prive, me selman pe deklar napa larzan pou pey son tax. Atraver ou, Madanm Speaker, mo oule profite pou dir avek Minis Finans, Minis, fodre pa ki a okenn moman ou fer parey nou ansien vis-prezidan Ahmed Afif dan ladministrasion LDS, pou soutir biznesmenn ki ena larzan lavey eleksion pou pa pey son tax. Sa, i pa akseptab e fode pa zame arive. Si Komisyon Reveni pe met presion lor bann ti kontrakter pou pey zot tax, mem pratik i merit aplikab pou bann gro biznes ki pa pey zot tax. Sa pratik, parey mo'nn dir, fode i pa arive, sa bann mezir, sa bann pwa de fwa de mezir, sa bann pwa de mezir ki gagn, enn fwa de mezir ki gagn pase anba ladministrasion LDS, fode pa arive dan ladministrasion US. Fode nou aret li lamem la. E sa ki nou konnen inn sov Sesel akoz i dwa tax, ler i retourn Sesel, Minis, fode gagn arete e pey son tax. Nou pa oule war okenn ankor ki pou vini pou monte State House al manze, bwar, parey nou ti vwar linn leka dan ladministrasion LDS. Madanm Speaker, nou, lor sa kote latab, avek pep Seselwa, nou pou trust the process. Nou pou donn sipor nou Prezidan. Pa donn sipor ni de deryer sa reform ki nou Minis Finans inn anonse, avek bi pou asir lazistis e latransparans dan sistem tax Sesel, protez bann kontribiter tax ki ankor an konformite e sovgard reveni gouvernman. E mo bann frer ek ser Seselwa, zot a dakor avek mwa ki larises ki pe gagn kree lor later Sesel, i bizin dabor gagn anmase lor nou later Sesel. Sa i enn bann prensip fondamantal ki lekonomi nou pei i bizin fonde lor la. Madanm Speaker, mo'nn deza dir ki travay i pa enn fardo, me travay i sa mwayin ki permet nou pou fer viv nou fami e pou zwir bann fri ki nou lame kiltive. Nou lor sa kote latab, nou kontan pou aprann ki 2026, gouvernman pou prioritiz proteksion sosial targete, asire ki lasistans i ariv kot bann ki vreman bizin, anmemtan ki i sovgard soutenabilite lonterm sa bann program. Sa lapros ki ladministrasion US pe pran, i pou siport bann individi e fami ki pe fer fas avek difikilte san konpromet stabilite fiskal. I bien ki gouvernman pou osi kontigne avek son program linvestisman piblik e ranforsi kapasite institisionel pou asir linplimantasion efektiv bann proze ki gagn aprouve anba sa bidze. Nou konfidan ki avek linfrastriktir nimerik ki enn sekter kle dan ki gouvernman i oule ranforsi linvestisman. Sa pou ede redwir dan bann prosesis maniel e amelior lefikasite dan sekter piblik. Se sa ki Seselwa i oule arive, i le vwar arive dan Sesel. Kot nou ena nou enn gouvernman ki angaze pou amelior lefikasite dan nou sekter piblik. Minis Finans inn fer mansion devan nou Lasanble lor sa trwa sekter avek pli o alokasion dan bidze 2026. Sa se dan lasante, dan zafer sosial, lafami ek egalite, dan ledikasion ek devlopman resours imin. Minis inn mem fer resorti ki sa bann alokasion i reflekte langazman kontiniel gouvernman anver devlopman kapital imin, amelior lefikasite dan servis piblik e byennet sosial. Alors, kwa ki sa bidze pe montre nou, Madanm Speaker? Pou lane 2026, enn som 1.42 bilion inn gagn propoze pou portfolio lasante. Ladministrasion US i vwar enn nesesite irzan pou moderniz servis e anmemtan asir valer nou linvestisman. Prezidan Patrick Herminie avek son lekip, i osi rekonnet ki nou sekter lasante i bizin reste enn priyorite santral, prenan kont son linpak direk lor byennet nou popilasion, prodiktivite lanplwa e soutenabilite fiskal a lonterm. Apard sa, bann depans prinsipal anba bien e servis lasante, mo le dir mo koleg Onorab Sandy Arissol atraver ou, Madanm Speaker, ki dan sa bann program swivan, depans lor tretman dializ, 87 milyon roupi, provizion medikal, 69 milyon roupi, tretman spesialize aletranze, 50 milyon roupi, provizion laboratwar, 30 milyon roupi, provizion vaksin, 12 milyon roupi, formasion profesionel lasante, 6.4 milyon roupi, depans lor lezot provizion medikal ek laboratwar, 3 milyon roupi. I pa zis form parti program en gouvernman, me inn toultan dan prensip parti SPUP, SPPF, Parti Lepep, ki zot pa oule tande, pou met larzan dan lasante son zanfan depi ki li ankor dan vant son mama, ziska letan li ne, e pran, biensir, pou sa Seselwa ki pran son dernie souf lavi. Madam Speaker, Manifesto US i ekskri ki en nasion ki geri ansam, i progres ansam. Ou sa zenn e mem sa dimoun aze dan distrik Roche Caiman ki'nn tom dan sibstans drog ek lalkol, fer sa premie pa e aksepte ki ou ena enn problem adiksion e ki ou bizin led. Pa ezite pou aksepte led e koumans swiv tretman ek reabilitasion. Ou sa zabitan Roche Caiman, ki swa ou le kone ki sa lasante mantal e ki sipor ki existe pou siport enn ou manm fami ki ena problem lasante mantal, la ou sans pou partisip dan enn program outreach ki Heart to Heart pe organize sa samdi le 21 fevriye 2026, kot Sant Kominoter Roche Caiman, apartir 8 er bomatin ziska midi. Madam Speaker, ladministrasion US i konsian ki devlopman enn nasion i depan lor enn lafors travayer ki an bonn sante, e donk nesesite mentenir devlopman lasante kouma enn priyorite. Enn alokasion 42 milyon roupi e 5.5 milyon roupi inn gagn prevwar pou Lazans Prevansion Labi Drog ek Reabilitasion, APDAR, e Lazans Swin Lasante Mantal, respektivman. Parey Manifesto United Seychelles i eskri, lasante i pa zis lopital, i plis ki latizann, lasante se dignite, i lape lespri, i sa lazwa vwar nou zanfan grandi an bonn sante, nou bann dimoun aze gagn bien okipe, nou bann kominote epanouir dan lekor, lespri ek nanm. Kwa ankor ki sa bidze pe montre nou, Madam Speaker? United Seychelles inn toultan krwar dan ledikasion kouma lakle pou enn devlopman reisi. Pou met lanfaz lor inovasion ek teknolozi, enn som 6.5 milyon roupi inn gagn bidzete sa lane pou proze Smart Education, dan lespri inklisivite, olie kontigne avek zis kat lekol segonder, sa proze pou gagn inplimante dan lezot lekol segonder. United Seychelles inn toultan angaze avek ledikasion de kalite e iniversel. An rekonesan linportans sa sekter, pou 2026, portfolio ledikasion pou gagn enn alokasion bidze total 1.45 bilyon roupi. Ladministrasion US inn pare pou fer son mie pou ena linstitision edikasionel ki perform pli bien avek bann ansegnan pli efektif. Pou lane 2026, enn logmantasion 64 milyon roupi inn gagn prozekte anba reminerasion ek saler pou sa minister, konpare avek bidze revize 2025. E lamazorite sa som pou finans revizion dan kad saler nou bann ansegnan. Se dan sa loptik ki gouvernman pe rekonet e ankouraz bann ansegnan Seselwa pou reste dan sa profesion e pou vwar lansegnman kouma enn karyer nob e rekonet zot travay ki zot ena pe deza fer. Madam Speaker, sa bidze pe osi montre nou kler ki gouvernman pe redonn linportans ledikasion avanse atraver reetablisman Lazans pou Devlopman Resours Imen Nasional, avek sa alokasion 241 milion roupi ki'nn gagn prevwar pou sa nouvo lazans e ki pou vinn an operasion an Avril 2026, pou sirman ranforsi koordinasion e sipor ki gagn done pou nou bann etidian ki pe pourswiv letid avanse. Les mwa sezi sa loportinite pou demann bann travayer sa nouvo lazans pou donn tou sipor posib sa bann etidian ki fer sitan bien dan zot ledikasion. Nou bann etidian e vilnerab e vreman sansib, espesialman kot i konsern lapros ki gagn pran anver zot ler zot pe exprim zot aspirasion e pran bann desizion ki pou inpakte lor zot lavenir. Madam Speaker, Bidze 2026, eskize. Madam Speaker, Bidze 2026 pe amenn plizier lezot inisiativ dan sekter ledikasion, avek bi adres konsern vizavi bann problem konportman parmi nou bann zanfan, enn som 5.3 milion roupi pou ekip Youth Hope Centre, pou kapav pli bien delivre program ledikasion alternativ. Me pa fini la. Gouvernman pe met enn som 1.3 milion roupi dan Bidze 2026 pou akizision lekipman e materyo de baz ki neseser pou siport program TVET e asire ki tou etidian i kapav epanouir. Dan sa dernie 5 an, mo'nn vreman konserne avek sa program TVET, Madam Speaker. Mo rapel amenn enn kestion pou ansien Minis Finans, akoz mo ti vwar ki ti ena mankman pou siport sa program e pou regard dan laprantisaz ek byennet sa bann etidian. E rezilta sa lannen, dan lekol Plaisance Segonder, anviron 13 etidian TVET dan 30 etidian ki pa'nn reisi kalifie pou antre dan lekol pos-segonder. Sa rezilta i preski de fwa anplis ki'nn arive dan lannen presedan. Sa rezilta limem i konfirme ki i bezwen ena enn zefor par Minister Ledikasion pou swiv bien sa program, pou asire ki sa bann etidian pa vinn bann nwizans e gagn refer kouma bann delinkan dan nou kominote. Madam Speaker, lor komansman mo repons lor Bidze 2026, mo ti fer resorti ki sa Bidze pe tous tou Seselwa. E mo ti mem fer rapel mo koleg Onorab Sandy Arissol, enn parmi plizier bann rezon akoz US i sa parti ki'nn toultan met son pep o sant devlopman, inkli nou lazenes ki otreman kapab. Mo asire ki plizier paran ki ena enn zanfan avek kondision otizm dan lekol i kontan pou antann lanons gouvernman ki lintegrasion sant lotizm anba portfolio Minister Ledikasion e nesesit pou kontign donn bann zanfan avek bann swin spesial sipor neseser ek terapi spesialize, osi bien ki sa som 2.7 milion roupi dan Bidze 2026 pou intansifie proze Lakademi Star, ki enn program ki pou ede detekte e donn bann lintervansion aproprie boner pou bann etidian ki exhibit kondision otizm. Letan ki nou'nn atann bann provizion konkret dan Bidze, sa i fer nou realize ki lavwa nou pep pe gagn ekoute par nou Prezidan Dokter Patrick Herminie. Non selman ekout dimoun ki zis lor so kote, me inn ekout tou pep Seselwa, enkli tou sa ki ena lavwa e mem gagn serten difikilte pou exprim zot. Madam Speaker, sa Bidze ki devan nou, i reflekte swe e laspirasion boukou pep Seselwa. I ena telman benefis pou konekte nou sitwayen avek. Malerezman, letan pa permet pou elabor plis ankor. An konklizion, mo ena sa pou dir avek mo bann zabitan Roche Caiman. Sa Bidze ki'nn gagn prezante par Minis Pierre Laporte, i pou zot sa. I pa ni pou Prezidan, i pa ni pou Minis, i pa ni pou United Seychelles, i pa ni pou LDS. Sa i zot propriete. Esey fer zot mie pou sezi tou loportinite ki trouve ladan. Pa les okenn distraksion kas zot konsantrasion. Fer tou zot mie posib pou zot, pou zot lekor, pou zot fami. Profite grandi, devlope, anrisi zot lekor. Met zot fami, zot lekor, zot lafwa e zot pei an premie. Poz tou politik e divizion de kote e vreman sers pou lev zot lekor e zot fami. Nou'nn koumans enn nouvo lane, anou antre dan enn refleksion, lapartaz e gratitid anver enn a lot Sesel. Atraver enn a lot. Sesel i pou nou tou bann Seselwa. Alors, anou viv bien, trankilman akote kamarad dan nou pti pei beni. E ou ki'nn pare pou fer nou konfians e pou kontinielman donn nou sipor, nou dir ou, zwenn ek nou e kontigne trust the process. Mersi, Madam Speaker. Onorab Gervais Henrie. Madam Speaker, i ena trwa size ki lepep Seselwa i bizin konn laverite lor la. Le 14 Novanm 2025, Dokter Herminie ti dir isi andan, e mon site, "Mon osi annan gran plezir pou anonse ki apre plizier protestasion, gouvernman inn reisi kapav aste sa 22% shares dan Nouvobanq." Dan media sa semenn, Dokter Herminie inn sanz son parol konpletman. Inn dir ki prosesis pou gouvernman aste sa bann par pe bien progrese. Alor, i kler ki deklarasion Dokter Herminie le 14 Novanm devan sa Lasanble ti fo. Dan son diskour SONA, Dokter Herminie ti dir, e mon site, "Mon osi fier pou anonse ki nou'nn fini gagn larzan pou fer enn nouvo lopital modern. Travay konstriksion pou komanse pli tar sa lannen." Si sa deklarasion i vre, kote i reflekte dan bidze e akoz Minis Finans pa'nn donn okenn detay konsernan larzan pou enn lopital? Alor, konsernan size 22% shares dan Nouvobanq e larzan pou nouvo lopital, mon fer enn lapel avek Chairman e Komite FPAC pou demann gouvernman tou detay neseser pou etabli laverite. Minis Finans, Minis Lasante, Gouverner Labank Santral, CEO Fon Pansion e osi Managing Director Nouvobanq i merit gagn kriye pou reponn kestion. Trwazieman, i annan size baz gard lakot lor Assomption. Lasanble pa kapav gagn kite dan fernwar lor enn size inportan e zis regarde ki pe pase dan konferans lapres lor televizion parey enn telespektater san pouvwar. Mon fer lapel avek Chairman Komite Defans avek Sekirite Lasanble Nasional pou demann gouvernman tou detay neseser pou etabli laverite lor sa dosie. Madam Speaker, ozordi i fer mo 14em repons lor enn diskour bidze prezante par senk diferan Minis Finans, me i mo premie pou enn prezante par Minis Laporte. Mo bizin dir sa 14em pa'nn eksitan ditou e napa enn sou linspirasion. Sa diskour ti sitan pa inpresionan ki ou bann manm isi dan Lasanble pa'nn donn enn sou aklamasion pandan sa 2 zerdtan ki ou'nn koze. Lepep Seselwa ti ekspekte premie bidze sa nouvo ladministrasion delivre tou zot bann promes eleksion. Apre tou, zot inn fer promes dan sa eleksion. Malerezman, olie enn bidze ki benefisie tou dimoun, parey nou vwar ki US inn mazin zis bann ti group spesifik, for the few, not the many. Mo bann zanmi dan media nasional pa'nn al anvil pou rod lopinion piblik, sosiete sivil, lasanm komers, ouswa demann reaksion le de leaders lor sa bidze ki ti sipoze sov Seselwa dan sa gran lamizer nwar ki US i dir zot inn liber Sesel ladan anba LDS. Eski sa i akoz tou sa bann mezir Dokter Herminie ti'n fini anonse, swa dan son diskour linogirasion koman prezidan, swa dan son premie diskour isi dan Lasanble, ouswa dan son premie diskour SONA? Nou'nn vwar dan lepase ki mannyer bann prezidan US inn toultan fer enn ta diskour bidze pandan zot term, malgre zot pa Minis Finans. Dokter Herminie inn redi karpet anba ou lipie, minis. Aprezan, ou'nn vinn avek enn bidze, detay ava donnen pli tar. Koman bann MNAs, nou pa la pou opoz sak desizion ki gouvernman i anonse sinpleman pou lapenn opoze. LDS pa krwar dan enn politik iresponsab ki polariz nou sitwayin ziska enn pwin ki nou pou nepli kapab travay ansam pou bienet Sesel. Nou pa parey sa lopozision US ki ti vot kont bidze 2022 an Novanm 2021. Atraver sa lexersis bidzeter, nou pou pran nou responsabilite koman enn lopozision pou ede anbeli nou pei, sirtou dan staz komite. E la nou pou siport sertin MDA ler nou pou pran vot lor zot alokasion individielman. Akoz wi, nou ena enn leker. Me nou pou osi dir zot kan zot pe fail e kan zot pe oubliy lepep Seselwa par zis azir koman enn rubber stamp dan lintere zot gouvernman. Dan nou larepons SONA, LGB ti dekrir lekonomi ki LDS inn kit avek US koman stab. Me selman mardi, depi mardi, li ansam avek tou bann MNAs US ki'nn koze ziska la, zis pou rezon politik, zot inn refize rekonnet bon travay sa bann mem teknisien ki ozordi pe asiz otour zot minis e pe ed zot formil enn lot bidze. E pli pir ankor, sa mem minis ki pe travay avek sa bann mem teknisien, li osi inn refize aksepte bon travay sa bann teknisien. Shame on you, US, not cool, Minis Laporte. Yer US ti dir nou ser sang, zot pe get ladan. La ozordi zot dir nou trust the process. Pou sinpleman demann nou pou pasiante e swiv US parey enn bann aveg, san konnen ki direksion zot pe amenn nou, e akoz nou pe al dan tel ou tel direksion, US pe al enpe tro lwin. Lopozision Sesel pa bann yes men. Li inportan ki LGB aksepte ki LDS pe azir dan lintere bann prinsip demokratik, parey latransparans, rann kont avek bon gouvernans. Pa zis dir nou detay a gagn donnen pli tar. US, trust the process, dir avek marmay ki'nn fek ne yer. Nou dan LDS, nou konn tre bien kisisa US e ki zot reprezante. Si zot krwar nou pou tom dan zot latrap, zot tronpe. Madam Speaker, mo note ki tou MNA US ki'nn koze ziska prezan, inn sinpleman met zot latansion lor bann sif ki dan bidze e ki, wi, parfwa i kapav sanble inpresionan. Me zot inn refize dir zot elektora ki pou linplikasion stratezik, exekision, lintansion e konsekans sa bann polisi. Eski sa bann lanons ki'nn gagn fer i bann priyorite reel pou Sesel ozordi? Eski tou lanons i ase transparan? Eski target ladministrasion US i realistik? Ki pou konsekans negativ lonterm sa bann desizion? Letan mo regard sa bann lanons, mo konstate ki zot pe benefisie sertin olie tou dimoun, for the few, not the many. I mank detay e zot pou ena lefe negativ lor lekonomi pei a lonterm. Anba pwin 10.5 bidze 2026, Minis Laporte inn anons revizion dan kad saler pou zis nef kategori travayer parmi sa pros 200 schemes dan servis piblik. Eski nou rapel lapriyer US dan setiem Lasanble ti scheme of service? La ozordi zot dir travayer, trust the process. Sa revizion saler pe benefisie the few. Akoz bann dimoun otreman kapab, bann invalidite, bann orfelin e bann carers pa'nn gagn enn logmantasion dan zot benefis? Logmantasion zis dan pansion retret bann dimoun aze pe benefisie the few. Letan 40 milion roupi gagn mete pou antreprann nouvo renovasion lor bann homes for the elderly, e ladan mem, ler nou bann aze ki kapab fer enn ti kontribision finansiel, kot zot pe reste, i gagn dir zot pa bizin pey nanye, sa i enn laranzman ki pe benefisie the few. Letan enn ti group biznesmenn iresponsab pa servi mwayin ki deza existe pou apros Labank Devlopman e negosie repeyman zot loan biznes, si zot dan difikilte, i demontre ki US i osi iresponsab e pare pou servi larzan piblik pou akonplir enn promes eleksion. Lord ti done atraver diskour SONA le 27 Zanvie pou write off bann loan SBFA lavaler 59 milion roupi. Eski sa linstitision i kapab afford pou write off sa bann loan san ki gouvernman pou bizin sibvansionn li atraver bidze? Rekord piblik i montre ki omwin kat MNA US ti pran sa loan e pa'nn peye ziska enn ti gagn kriye lor radio pou vinn pey so det. konsernan sa dosie, nou, lor sa kote latab, nou pe demande ki Minister Finans i introdwir en SI pou elabor kriter pou en dimoun kalifie anba sa skim. Nou pe osi demann FPAC pou demann Oditer Zeneral pou fer en odit dan sa bann loan ki pa ankor peye anba sa skim e sa skim write-off loan. Ankor, sa write-off 59 milyon roupi pe benefisie the few. Letan 20 milyon roupi larzan piblik i gagn mete dan bidze pou pey konpansasion viktim TRNUC, nou dan LDS nou pa siport sa demars. Nou rapel ki dan lintrodiksion rapor final TRNUC, Madam Gabrielle McIntyre inn dekrir parti United Seychelles koman sa parti ki ti gagn konsidere koman responsab pou bann alegasion violasion drwa imin ki inn gagn raporte avek sa komision. Premie sou pou konpansasion, i merit sorti dan reveni sa ta lavant later US. Konpansasion TRNUC pe benefisie the few. Letan ladministrasion US i deside aboli tax soutenabilite lanvironnman lor viziter pou bann ti letablisman touristik, inn fouy en trou 33 milyon 804 mil roupi dan reveni bidze pou sa lannen, ki plis larzan ki 43 antite pe gagne individielman dan zot bidze 2026. Ozordi, dimoun ki ti diriz sa kanpagn asiz dan biro Minis Finans koman en zofisie avek boukou pouvwar. Ler nou krwar nou pe fer Sesel pli abordab pou bann viziter, Seselwa li ankor pe pey 25 roupi environment levy toulemwa lor so bil delo, e sa pa inportan pou US. Aboli sa tax, me fer monte tax lor viziter ki rantre Sesel atraver platform Travizory, i montre ki napa nanye ki'nn sanze, Sesel pou reste ser pou touris. Sa desizion pou aboli tax soutenabilite lanvironnman pe benefisie the few. Letan US i promet pou ed bann biznesmenn ki ti gagn afekte par lexplozion CCCL 3 an pase an servan larzan piblik, kestion nou merit pe demande se akoz sa bann biznes pa ti pran zot responsabilite pou asir zot biznes e zot stok marsandiz, afin ki zot lakonpagni lasirans ti a asiste zot an premie ler maler ti arive. Sa desizion pou servi larzan piblik pou asiste biznesmenn pe benefisie the few. Madam Speaker, mem ler nou kontan en logmantasion saler pou travayer, me sa bidze i mank linformasion spesifik. Ki poursantaz logmantasion saler ou pe donnen apartir Ziliet? Zis regard sa de lexanp. Ler i ena 108 000 roupi pou bann travayer mize ant Ziliet ek Desam, i fer 9 000 roupi par mwa. Sa 9 000 roupi pou partaz parmi konbien travayer e konbien sakenn de zot pe gagne? Mem zafer pou bann travayer kot Departman Lakaz. 54 000 roupi ant Ziliet ek Desam, i fer 9 000 roupi par mwa. Sa 9 000 roupi pou partaz parmi konbien travayer e konbien sakenn pe gagne? Logmantasion dan saler sa kad, sa nef kad travayer, i mank spesifik. Sa i amenn mwa lor size konbat lapovrete atraver de lanons ki'nn fer. Enn, lintrodiksion National Living Wage, ki en lot paz dan manifesto Parti Travayis Langleter, zis parey sa slogan "For the many, not the few". E deziem, mezir kont kou lavi. Dan son premie diskour isi devan Lasanble, Dokter Herminie ti dir son ladministrasion pou introdwir en living wage e ki plis detay lor la pou dan bidze. Sa ti an Novanm. 3 mwa pli tar dan bidze, minis i dir travay teknik pe kontigne e sa lexersis pou konplete ver Zin 2026. Sel kiksoz travayer i anvi kone, se ki poursantaz logmantasion minimum ladministrasion US i krwar i akseptab pou enn travayer ki lor saler debaz ozordi. Si zot inn about prozekte ki disi 2029 pansioner pou bizin gagn 10 000 roupi, akoz alor zot napa enn sif pou National Living Wage? E pa zwe bliye, enn fwa National Living Wage i vinn anfors, tou saler pou bizin gagn aziste, ki pou son konsekans lor bidze e sekter prive. Selman minis, mo mazine ki sa living wage pou bizin swa ekivalan, pli o ki sa 10 000 ki pansioner pe gagne. Non, i bizin. Letan minis inn koz lor elarzi polisi maximum retail price ki ladministrasion LDS ti introdwir lor 14 prodwi debaz ki STC fer vini an Oktob 2022 pou adres pri lavi koze par bann fakter global, minis pa'nn donn en sou spesifik. Eski sa pou aplik pou tou lezot prodwi ki enn inportater prive i fer rantre dan pei? Ki konsiltasion inn ena avek sekter prive lor sa size? Ki pozision nou bann partener, IMF avek World Bank e Lorganizasion Mondial pou Komers lor size reintrodiksion, mwa mo apel sa pri kontrol dan Sesel? Si nou retourn lor size logmantasion 800 roupi pou bann pansioner, nou konstate ki US inn dezonet avek lepep Seselwa. Oli sa fame triple lock ki zot ti koz lor la labous plin e dir ki zot pou regard trwa konponan separe pou baz logmantasion dan pansion lor la? Kote sa 800 roupi sorti? Lekel ant sa trwa fakter ki minis ti koz lor la dan son intervi avek Lasanble Nasional avan son lapwintman, ki'nn arive avek? Napa enn moman ki minis inn nonm sa term triple lock dan son bidze. Logmantasion dan pansion retret i mank spesifik. E zis pou note, fer desann laz pansion ti enn labwet pouri. Akoz mem si ou annan 63 an, ou pou tous zis sekirite sosial, akoz laz retret fon pansion i ankor 65 an. Lekel sa dimoun ozordi ki pou kit son saler pou viv li zis lor son sekirite sosial avek sa pri lavi ki pe pet plafon? Letan minis inn dir nou ki dezorme travayer etranze lor GOP pou oblize pey enn kontribision dan fon pansion, i pa'nn donn lezot linformasion otour sa plan. Ki poursantaz kontribision zot pou fer? Eski zot anplwayer osi pou kontribie? Ki pou arive ler zot pou bizin kit pei alafin zot kontra? Eski zot pou gagn rann zot larzan? Ki linpak sa desizion pou annan lor kou servis avek pri prodwi ouswa materyo ki bann lakonpagnin ki anploy etranze pou annan? Eski sa desizion pou ede fer desann kou lavi dan pei, sirtou dan sekter konstriksion avek tourizm? Eski sekter prive inn gagn konsilte? Lanons pou lintrodiksion pansion pou travayer etranze ki lor GOP isi, i mank spesifik. Nou ti gagn dir ki ladministrasion US inn fini garanti larzan pou konstrir plis ki 1000 lakaz o komansman sa lannen par Dokter Herminie. Alor, letan son minis finans i redwir sa sif pou 200 lakaz e 120 apartman pou 2026, i inportan ki donn Lasanble bann detay spesifik lor ki'nn arive avek sa 1000 lakaz e kote sa larzan i sorti. Eski i enn grant? Eski i enn loan? Ki son term repeyman? Ki mannyer i pou inpakte nou debt to GDP ratio? E si i annan okenn kondision atase avek sa led ki konpromiz nou souvrennte? Dan mem laliny, letan minis i dir ki zot pe intervenir pou akseler bann proze ki oparavan ti annan retar dan linplimantasion, linformasion spesifik ki pa'nn dir nou, se ki mannyer zot pou sirmont mank kapasite ki inkli mendev, materyo konstriksion, kontrint finansiel e kapasite SIA e Lotorite Plan pou egzekit sa bann proze e osi PMC pou antretenir bann prodwi final apre. Pa bliye, ladministrasion inn sanze, zis minis avek enn de PS ki'nn ale. Tou sa teknisien ki nou ti travay avek, ki retar dan proze ti arive, i ankor la avek zot. E mo garanti zot, zot pou gagn mem difikilte avek nou. Madam Speaker, pa dir nou ki parmi sa ta lagreman ki zot inn sinyen, Lenn pou flood nou avek travayer, materyo e larzan. Sa proze lakaz anbisie ki US pe sey vann lepep Seselwa, i mank kantite detay. Letan minis i dir ki ladministrasion US pou antreprann enn analiz konpreansiv lor grander striktir servis piblik e ki lobzektif se pou annan enn sekter piblik pli sinp, efikas e ki reazir vit, ki sa i ve dir? Plis travayer servis piblik pou gagn pouse? Akoz sa ta recruitment dan bann pos politik atraver gouvernman dan sa dernie 100 zour, nou konnen ki ladministrasion US pe gagn gran difikilte pou mentenir nivo saler par anba 11% bidze. Eski nou pe al vwar redundancy dan public service ankor parey ti leka an 2009 e 2010 e apre ankor an 2017 e 2018? Sa lanons restriktirasion servis piblik i mank bann detay tre inportan. Ler mo regard dokiman bidze, mo pa vwar okenn alokasion pou konstriksion baz gard lakot lor Assomption. Bidze i prozekte depans pou 3 an e mem la napa nanye. Sa i kler alor ki se pa Sesel ki pe al finans sa devlopman, me plito Lenn. Ki pou linpak bidzeter lor SDF a lonterm? Desizion pou permet prezans permanan militer Indien lor nou teritwar pou annan enn linpak negativ lor Sesel. Sekter telekominikasion lokal I soutenir sekter lanplwa, zot envestir dan linfrastriktir e zot pey tax, anviron 500 milyon roupi par an. Starlink pa pou anploy okenn Seselwa, pa pou envestir okenn larzan isi e pou gard tou son reveni andeor nou pei e met plis presion lor nou to lesanz. Fon Pansion Sesel i ena 24% par dan operater telekominikasion. Alor sa i vedir son dividend pou redwir e sa pou menas son soutenabilite. Apre, zot vinn dir nou zot pou rod fason pou Fon Pansion gagn plis larzan. Minis, balanse. Desizion pou permet Starlink fer biznes isi Sesel pou ena enn linpak negativ lor lekonomi e reveni gouvernman. Retar pou ena lagreman lapes avek Linion Eropeen avan ki sa enn i expire Lindi prosin pe kre boukou linsertitid dan sa sekter, akoz le de kote pankor kapav tom dakor lor bann nouvo term. Si Linion Eropeen refiz sa gro logmantasion 30% ki US pe demande, ki pou arive? San enn lakor, bann bato Linion Eropeen pa pou lapes dan nou delo. Ki pou arive avek bann aktivite ekonomik dan por ki benefisie lor zot prezans? Pli inportan, nou sekter linportasion ton dan bwat. Si sa lizinn pa prodwir e fourni bato kargo avek prodwi pou retourn avek ler zot amenn kargo Sesel, eski nou seryezman krwar ki bato kargo pou vinn Sesel? Napa okenn biznes bato ki pou le amenn kargo Sesel zis pou li apre retourn vid. Lafason ki ladministrasion US pe zer sa negosiasion lakor lapes avek Linion Eropeen pou ena enn linpak negativ lor Sesel. Atraver polisi ladministrasion US pou redwir sa ki minis inn dekrir depans targete ki pa priyorite, nou vwar ki bidze plizier antite konstitisionel inn koupe, konpare avek som ki zot ti gagne inisialman lane pase. Sa i inkli Lofis Oditer Zeneral, CAA, Lasanble Nasional, Zidisier, Ombudsman e Komision Anti-Koripsion. Ki sa i vedir e akoz sa? Pourtan, nou'nn vwar ki bidze Lofis Prezidan, State House, inn ogmant par 18 milyon roupi. Lofis First Lady pros 8 milyon roupi. Koumdi zot mem, mo mama pa kapav gete. Dan diskour SONA, nou ti gagn dir ki koripsion i problem nimero 1 dan nou pei. Me ki resours nou'nn met dan sa bidze pou adres sa problem nimero 1? Premie kiksoz ou fer se koup bidze ACCS par 13.4 milyon roupi. Si problem nimero 2 nou'nn gagn dir i drog, oli lintervansion targete pou akseler enforcement, prevansion ouswa ledikasion e reabilitasion? Rezistans pou donn tou sipor nou bann linstitision konstitisionel e atak bann problem ki US mem inn grade avek viger pou ena enn linpak negativ lor Sesel. Depi Zanvie sa lane, US inn fer desann laz pou gagn benefis retret anba ASP. E dapre US, disi 2029, sa mem pansion pou ariv 10 000 roupi. Tou zot manm inn aplodi. Me eski zot realiz sa gro responsabilite ki lor zepol tou travayer Seselwa, sirtou bann ki zenn, pou pey sa laliny bidze? Eski zot konpran linplikasion bidzeter sa polisi, ouswa zot sinpleman pa interese? Zis pou pansion retret, sa som pe sorti 109 milyon 236 mil roupi an 2025 pou ogmante pou vinn 1.2 bilyon roupi dan zis enn an. Me sa pa tou. Dapre dokiman bidze, kou total pansion retret pou ariv 1.6 bilyon roupi disi 2028 e 2 bilyon roupi an 2030 e 2035, 3 bilyon roupi. Pou benefis peye par ASP li tousel pou sot 2 bilyon roupi ankor dan 2 an. Mo repete, ankor dan 2 an, 2 bilyon roupi, ouswa 16% bidze pei. Lekel ki pou peye sa? Se lafors travayer ki pe pey tax e biznes. Nou napa delwil nou. Alor sa gouvernman US pou inpoz plis tax lor nou. Kontigne sis noumem. Mo note ki minis pa'nn sit okenn foreign direct investment. I kler ki ladministrasion aktiel pe plito fie lor larzan sorti Lenn, Lasinn e lezot pei. Sa i enn depar remarkab avek semin ki LDS ti'nn trase pou etabli Sesel kouma enn zirisdiksion stab kot linvestisman investiser i asire. Depi zot larive o pouvwar, linvestisman bann Katari pe gagn menase Parey pou bann Swis atraver Travizory. Linion Eropeen inn gagn apele bouli e kolonizater. Sa mank stratezi pou atir FDI Sesel pou annan en linpak negativ lor Sesel. Madam Speaker, US ti fer en kontra sosyal avek lepep Seselwa koman parti zot promes 100 zour. Bokou zot MNA ziska la inn koz lor la koumkwa inn en gran reisit. Me eski zot pran kont ki antou, i annan 57 promes dan sa dokiman? Alor ki poursantaz reisit zot krwar zot inn anmene dan 100 zour? Monn konstate ki 31 antou pann materyalize dan sa premie 100 zour ki zot inn o pouvwar, ouswa 54 poursan. US inn tay avek bann gro lanons, me zot inn kit the fine print ater. Oli repeal 10em lamannman zot ti pou anmene? Kreasion lofis direkter prosekision piblik. Dan wit lanket ki zot inn promet dan sa dokiman, zis enn ki ankour. Ler zot inn promet eliminn linflians politik dan travay zidisier, mo vwar zot inn trenn de ziz dan en lanket avek lintansion persekit zot oponan politik. Oli logmantasion dan resours pou amelior sistem lasante? Mo vwar zis en diferans 15 milyon roupi ant alokasion goods and services ki Departman Servis Swin Lasante inn gagne konpare avek Lazans Swin Lasante lane pase. Oli scheme Corporate Social Responsibility ki zot ti pe al reintrodwir? Bidze 2026 ti sipoze annan de schemes ki spesifikman ed bann zenn koup pou batir zot fami e lot pou ankouraz bann zenn etidian perform avek exselans dan zot letid ouswa profesion ki zot pe swiv. Oli? Zot ti'n promet pou fer bann prosesis town and country planning pli efikas. Me zot kone ki'nn arive? Minis inn sot en paragraf antie dan son diskour ki koz lor bann reform ki ti pe gagn propoze dan Lotorite Plan. Mo konn sa akoz monn reekout son diskour anmemtan ki mo ti pe lir sa diskour ki Lasanble inn sirkile. I annan plizier lezot laliny e paragraf ki'nn gagn sote. Minis, fodre ou bann dimoun i cross-check ou diskour pou asire ki sa ki ou pe dir i ale avek sa ki ou'nn ekrir avan i sirkile. Pli gro dezapwintman inn biensir pou kominote biznes. Zot kontra 100 zour inn promet bokou sa sekter, inkli kreasion en Economic Advisory Council. Me ki nou'nn tande? La bann biznes pou bizin al trouv larzan pou pey kontribision fon pansion zot travayer etranze, en depans anplis ki vedir enn sel kiksoz, zot pou pas sa depans lor konsomater. Minis inn osi anonse ki son gouvernman pe etidie posibilite takse bann platform nimerik ki fer biznes isi, mem si zot napa prezans fizik. Seselwa i kontan fer vini bann ti kiksoz, ki swa lor Shein, Amazon, eBay, Alibaba, book de vakans lor booking.com, annan Starlink e regard Netflix. Me la, met nou pare ler gouvernman US i fini fer son analiz pou nou pey plis akoz sa tax ki zot pe al inpoze. E ler mo lor sa size sekter prive, atraver ou, Madam Speaker, Minis Laporte, les Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, trankil. Les sa madanm profesionel. Les sa madanm fer son travay dapre lalwa ki gouvern sa linstitision. Respekte lindepandans sa linstitision. Aret fors li demisione. Aret fors li demisione. Mo poz sa la pou tou Seselwa tann bien kler. Madam Speaker, an konklizion, en ekonomis inn deza dir sa ki inportan pou Sesel gard antet dan son devlopman, se ki reste lor enn parkour devlopman soutenab. Ki nou bizin introdwir bann polisi ki permet nou mentenir enn debt to GDP ratio ki fezab. Sa ekonomis ti rapel nou ki kouma enn ti pei, nou annan kontrint resours. Nou pei i fizikman lwin avek larestan lemonn e ki nou vilnerab avek bann sok exteryer. Li ti dir ki ler Sesel i inport 90 poursan sa ki i konsome, i frazil. Ki akoz Sesel i ena enn gran depandans lor enn sel sekter, i pli frazil ankor, e sa i enn kiksoz ki nou pa kapav sanze dizour a landime. Li ti dir nou Sesel pou reste vilnerab, alor nou bizin prepare e mazinn letan dir, fer desann nou det pou kapav reziste sok exteryer. Li ti fer enn lapel pou annan enn kontrol lor depans byennet sosyal, mem ler nou bizin asiste bann ki pli vilnerab dan nou sosiete. Me li ti dir ki nou bizin explor bann lide alternativ pou asire ki nou sistem welfare aktiel i pli soutenab. I ti dir ki lasistans welfare pe ogmant pli vit ki linflasion, ki GDP, ki reveni fiskal e mem depans zeneral dan bidze. I ti terminn avek sa warning ki san okenn mezir kontrol depans welfare, avek letan nou pou depas reveni ki nou pe kolekte. E pou Sesel kapav kontigne soutenir son program welfare, i pou oblize sakrifie lezot sekter inportan son lekonomi, parey linfrastriktir. Sa ekonomis ti fer sa deklarasion le 15 Desam 2014 dan son ladres bidze 2015, isi mem dan sa Lasanble, dan prezans Dokter Herminie ki ti Speaker sa letan, Vis-Prezidan Sebastien Pillay ti enn manm Senkiem Lasanble e Minis Ledikasion David Pierre ti Lider Lopozision. Sa ekonomis pou selebre son 60em laniverser le 4 Zin lane prosin. Enn fwa ki i klok son 60 an, mo konvinki i pou pran son retret dan lavi piblik. I pou annan li son pansion gouverner Labank Santral, son pansion minis e son pansion Labank Mondial. I pou oke li. I pou pran son retret akoz son konsians pa pou permet li reste dan sa ladministrasion ki'nn met Sesel lor enn trazektwar ekonomik katastrofik avek sa bann polisi popilis ki ankor dan 2 an nou pou gagn gran difikilte pou finanse. E sa, i konpletman kont sa ki i krwar ladan. Sa ekonomis pou demisione akoz dernie kiksoz i pou anvi arive, se ki pandan son manda koman Minis Finans, i fayit Sesel. Lepep Seselwa, lepep Seselwa, mo prezant ou sa ekonomis, Misie Pierre Frank Laporte. Mersi pou zot latansion. Bon, nou pou aprezan pran enn break ziska 11 er.